Khano khesingurereye khambagana khulukano lwebulamu bwo era luli lukano lukhwisamo kamani. Lunakhu lutwele omwana atya si papawe wamulanga ali papa nga nombolele kumwendo kwebulamu bwase nishoshi. Wamuloma ali musinde wasi nenyola bwikombeli khumanya kumwendo kwebulamu bwowo amba libale lino utsiye nina lyo mukhatale era singa ebawo mudyesa noreba ebeeyi ukhamung'amulata wabula suta busa tsitsala tsibili tse kumukhono kwowo omwokesa. Era omwana juno wiyongelayo ni libale wabuluka mukhatale khosi neshenga bindayi wakana n'omulosi wamureba ari libale lino likulisa silingi tsenga. Umwana juno ang'amulelo muyositsana ta wabula bwasuta busa tsitsala tsetsibili tse kumukhono umulosi wamwila mari ukulisa silingi 200 itsahulikula era omwana yuno shamuyangisa nabi watima wakobola esi papawe yamakhubawo omulosi sinamakhuti ya mukhatale wamakhukana khukula libale lino silingi tsingumi tsibili. Papawe wamwila mari ari shifo shekhabili shesindi khukana otsye ni libale lino niye khumizyamu esi babikha bikhale singa ebawo mudyesa nokhureba ebeeyi ye libale lino wabula suta busa tsitsala tso tsibili wiyongele ni luchendo paka khumizyamu. Lwanyuma lwe luchendo lwesamalakho tsindakika kama 2 umuzeyi yuno nga abona omusoleli yuno wamureba ari libale lino likulisa silingi tsenga. Omwana yuno mbawo shesiyilamo ta wabula amwokesa busa tsitsala tsibili era omuzeyi yuno wamwila mari ukulisa chimitwalo 2 itsahulikula. Umwana yuno shino shamuyangisa nabi era watima wakobola esi papawe umusande sinamakhuti ya muli bikhilo lye bikhale nemwemizyamu amakhukana khukula libale lino silingi chimitwalo 2 kweli. Ari shifo shisye mbawo shesingano ile libale lino nisho shifo shesi babikhamo kamabale ke kumuwendo nga watabuleyo ngusaba wingile straight paka mukari nengo omundu yesana wakhurebera ebeeyi ye libale lino suta busuti tsitsala tsoo tsibili wakwa khutsila mangu olekhela esi shifo shibikhwamo kamabale ke kumuwendo. Lwanyuma lwekhutya shifo shino ingila mukari watuyana n'omuzeyi wikhaye khukaunta. Umuzeyi yuno nga wabone khwibale lino abukha mungaki walasa tsindulu waloma ari papa we libale lyesuli ninalyo lino nali yimiye embuka endeyi khumala bulamu bwase bwosi ulikana musilingi tsenga. Umwana yuno asuta busa tsitsala tsibili wokesa omuzeyi yuno. Umuzeyi wamwila mari ulikana musilingi milioni 2 tsonyene ndikhutsa khuliyila. Umwana yuno shina ashifukilisa ta wasanyukha nabi watima wakobola esi papawe waloma ari papa umuzeyi sinamakhunyola esi babikha kamabale ke kumuwendo amakhukana okhumba milioni 2 mwibale lino. Papawe wamwila mari nambasa ari wategerere kumuwendo kwebulamu bwo bulamu bulisho khusinzira wainesi ubura wamwene okhalawo oba bulamu bwo bwolamo kumuwendo kwa silingi 200 namwe kumuwendo kwa milioni 2. Waliwo abandu bakhukana nga mu bulamu bwawo omanyisa kumuwendo kumukali n'abisi bali ate yabawo babandi bakhurambisa busanga ekondomu bamala batuumaawo ibakhubonamo kumugaso kwositsana ta ari shilisuli musinde wasi ukhima khubichele byo ukhalewo kumuwendo kwebulamu bwo ukhamala embuka yoni babandu bakhakhubonamo kumugaso ta wangakhola oryena ibali kubona ta sibali kubona ta